yog ib co txiv mom kiab me me nyob rau ntawm Nais Phoo Daim Duab na, mas kuj tsw tsw qab kawg. Cov no yog ib co me nyuam txiv mom kiab me me xwb na, tsw tsw qab kawg es yog no los peb pais thaij duab no neeg coob dhau lawm, ces peb yeej tsis tau kev mus thaij duab li na. Ntawm no yog ib co duab es zoo zoo nkauj uas Nais Phoo lawv cov duab zoo li no. Tej no na, tab sis mas cog me nplej me pob kws tej no zoo zoo nkauj kawg, yog zoo zoo nkauj kawg. Ces peb tsis tau kev mus thaij duab li tab sis nyias mus nyias xwb na. Nyias mus nyias xwb na, kav liam li na, rau qhov yog yus tos xwb ces yuav tsis tau ces nyias mus thaij nyias na. Cov no yog ib co nplej cov pob kws zoo nkauj kawg, cov pias na, yog no kuv tuaj thaij duab ntawm tuaj thaij duab zoo zoo nkauj tshaj plaws na, peb tuaj thaij duab Xav kuv thaij video xwb rau qhov kuv tsis khoom na, kuv tsis laib thaij duab na. Xav li no kuv qhia rau nej tias kuv thaij li no xwb. Zoo nkauj kawg nkaus na. No na, tos xwb ces tos tsis tau li na, nyias nyias thaij nyias li na. Cov no yog ib co phooj ywg sawv daws tuaj na. Peb sawv daws tuaj thaij duab na, thaij duab li no xwb ces kuv tsis tau mus puag tod lawm. Peb tuaj hauv sab na. Tab sis tos pab ntawd. Thank you. Ok, qhov no yog kuv tsis tau ces Sister, koj ua teg kuv. Mas no kuv ib leeg xwb na, xav kuv tau thaij muaj sab na, tos sab no, peb tso sab na, kuv tuaj tso sab rau saum teeb na, yog no kuv tuaj tso sab na, no kuv tuaj thov koob thov hmoov, hnub no ib tswv tsiab peb caug tuaj lawm, peb yuav tuaj thov koob thov hmoov rau ntawm txiv Nais Phoo no na. Yog no peb tuaj thov koob thov hmoov ntawm txiv Nais Phoo Pov, paj mab paj ntaus, nqa qab nqa qe tuaj na, yog no peb tuaj thov koob thov hmoov no na, zoo siab na.